Malɛ kɛ run waŋä ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa bäŋuan ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 2 kä pay ɛn rɛwdɛ ruɔ̱n 2018. Wut mi cɔal i̱ Luany tëëkɛ tuar mi cɛ kuɔt kä tuɔɔr kɛ tin kɔn cɛ lar nɛnɛ. Nya yiërä dee do̱r yɛn ɛ ŋo̱o̱thdä ni ba tɛ̱̈ wä bia wiaa. Here we go. Ɛ jɛn i̱ nya yiërä dee do̱r yɛn ɛ ŋo̱o̱thdä ni ba tɛ̱̈ wä bia wiaa kɛ. Cä liɛl wun go̱r gua̱a̱th ta̱thi̱n ɛn jɛn. Mɛn wa̱thi̱n jɛn ɛn. Mëë dan tëëkɛ wut dhɔaarä mi la cɔal kɛ Mithir Nyɛcuɔɔl la ciek ni Nyalual a jiök ɛ ta̱a̱ kɛ ko̱r bärɔw wi̱c cäŋ wi̱i̱ lac ni kɛ ko̱r ɛn bärɔwdiɛn nyamaar ciɛ bi nyɔk päl ɣöö la ŋa buŋi. Mɛ luɔtdä jɛ nɛ wun mi la yual i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Deng Gai kɛ ŋo̱o̱thkiɛn ni wun mi la yual i̱ Kenyatta kɛnɛ Yoweri Museveni. Ci liŋ li̱w kɛ jiök i̱ bia yɔarɛ ɛn liɛl wun go̱r. Go̱r riɛk South Sudan ɛmɛ tëë wi̱i̱dun. Ca kɛ jiök i̱ bia yɔarɛ. Kä I'm telling you guys, la̱rä jɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Riɛk ɛ ca lath wi̱i̱dan ɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛnɛ Taban Deng Gai cäŋ wä kɛ lac ni kɛ ko̱r ɛn bärɔwdiɛn. Kɛn tämɛ ci lacdiɛn cɛ ku thoŋ cop bɛ la thuɔ̱k true. Ko̱r in dhieecdi yan ɛ tim ti. Cikɛ lac ikɛ thuɔ̱k. Banɛ yik tekɛ ko̱r ti cop kɛ bärɔw. Banɛ yik tekɛ wei. Ci mɛ cɛ yut tuɔɔk ɛn da̱ŋ pɛny. Ci wei ben. Ci Kuoth cuŋädan cɛ liɛɛc. Cɛ kiɛny ɛ moc kɛ kua̱r da̱a̱r rɛw. Ɛ tämɛ ba lɛ luk mi luk South Sudan kiɛ ba luk mi lukdiɛn. Ko̱r riɛk in ci tuɔɔk kä Kenya. Känɛ mi tuɔɔk Kenya ni dee pak ca, dee pak di cakɛ ciɛn. Nɛy di ci refugees ci kɛn a mar ta̱r ro̱o̱liɛn. Lakin yio̱o̱k kua thol kɛn diaal wec mi ci rɔɔdu a leny i̱ kumɛ la wi̱i̱ a lac ni ji̱n. Ci rɔ leny kumɛ a wec mi ŋäth liɛlɛ. Ci rɔ yup in nyɔk a mat kä da̱k South Sudan. Ɛ tämɛ ci Kuoth cuŋä Nuääri cɛ cuök wä raac. Cɛ kiɛny ɛ moc kɛ kuarɛ walɛ wä nɛmɛn bi wi̱i̱ ɛ ni mac. Ba kulɛ luk ni lukdiɛn ɛ yi̱ gat kiɛ bi yi̱ gat luk ni luk South Sudan. Yoweri Museveni ben jɛn nɔn tëë rɛy riɛk i̱ bä. Taban nyɛ Gaac, Taban nyɛ kek. Yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ŋöökun ni Kenya kɛnɛ Uganda bia yɔarä. Ya thuɔ̱k ya dan. Jɛ ruac naan ɛ bä la̱r yɛn ɛmɛ wu. Ci Kenya tekɛ riɛk, ci Uganda tekɛ riɛk. Lɔni ɣöö ɛ kɛn ku kɛn ɛ face. A wa mi wur kɔran bä tekɛ mi wur kɔru. A wa mi pen ji̱n yɛn ni go̱o̱rɛ ji̱n. Ɛn jɛn ɔ jɛ ruac naan ɛ bä la̱r yɛn ɛmɛ wu. So yɛn ji̱ SPLM-IO diaal, yɛn supporter diaal, lan ɛ bum kä ɣöö the time has come. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan ja benɛ. Bikɛ yɔr kɛ ŋuuthkiɛn kɛ banɛ lɔ duɔth ciëndan. Ɛn jɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar yɛ tɛ lɔaac kä ɣöö wut mi la cɔal i̱ Pastor Tut Thɔn Kɛt. Rip Tut Thɔn Kɛt jɛn cɛ thok nath cɛ lɛp luaak Kuɔth ala palä thi̱n kä Omaha, Nebraska. Mi luni ɣöö lar kɛ yɛ lär yɛn community mi di̱i̱t ɛnaan ɛ tekɛ Omaha, Nebraska ɣöö luaak Kuɔth ala lɛ Tut Thɔn Kɛt ɛ pal thi̱n. Ca thok nath ca lɛp ɛ ɣöö ba gaat diaal ba kä ŋiɛc kɛ Friday kɛ thiaŋ ɛ wä kä Saturday. Kä ba transportation ca rialikä mi luni ɣöö mi thilɛ gat transportation. Bi Rip Tut Thɔn ba yɔtikä kɛ ɣöö bɛ information ni diaal bakɛ naŋ raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛ bi benɛ. Ba yɛ ka̱m telephone ni kɛnɛ wec ɛnaan kɛnɛ ta̱a̱m ni tin ba gaat ŋi̱eec kɛ kɛ thok nath. Kɛ ɣöö thok nath thok nɛɛni ti naath. Bɛ yi̱k te rɛydan banɛ gaat ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ ɣöö ci na bi lɛ cäŋ cäŋ a lath two citizen. Ɛ jɛn ɛmɔ ruac ɛmɔ ɛ jɛ ruac ɛnaan ɛ go̱o̱rä bä la̱r yɛ kä bia liŋ inɔnɔ. Nuer Community Development Services bɛ tekɛ General Assembly meeting kɛ jɛn February 10 ɛmɛ kɛ Omaha, Nebraska. Nuer Community Development Services under the leadership of Michael Guy Chok Chok bɛ tekɛ General Assembly meeting kɛ jɛn cäŋ kɛ 10 kä pay ɛmɛ. Mi luni wä kɔn diaal banɛ rɔ rialikä kä banɛ wä kä meeting. Kä banɛ quarter duŋ report ɛn ɛmɛ banɛ wä liŋ kä kuäär kɛ wec ɛnaan ɛ la̱t kɛ ŋuak kɛ jɛ. Kä banɛ yut tekɛ finalize ɛ ɣöö nɛnɛ the emergency contribution cɛ thuɔ̱k. Ram kän ŋuɔ̱t bin wä ni nakä ti kɔ̱kiɛn. Ɛn jɛn ɛmɔ February 10 ɛ General Assembly meeting kä kɔn under the leadership of Guy Chok Chok. Ɛn jɛn ɔ. Tämɛ SPLM local chapter of Nebraska under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiëël bɛ tekɛ General Assembly meeting ruun kɛ cäŋ kä 3 kɛ pay ɛn rɛwdɛ. I̱ ruun ɛ bi baak ɔ kɛ Saturday, the SPLM local chapter member ri diaal bikɛ tekɛ meeting ruun kɛ Omaha, Nebraska under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiëël. Kä duɔl ba wä duɔl la luaak Kuɔth ala Tut Thɔn Kɛt ɛ pal thi̱n kä Papillion. Ruac ɛmɔ a jɛ ruac ɛn raan ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bia liŋ ɛ ɣöö bi SPLM-IO local chapter under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiël dhɔr mi la cɔl ɛ Nebraska. Bɛ tekɛ duɔl run duɔl mi di̱i̱t jɛn diaal ca yɛ go̱r thi̱n kä luak ɛn da̱a̱n ɛ ba duɔl thi̱n ɛ luak ɛ lɛ Tut Tɔn Kɛt ɛ pal thi̱n kä Pavilion. Ɛn jɛn ɔ. Ɛn bɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti a gua̱a̱m a bäkɛ la̱t te lɔaac, nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti a gua̱a̱m a bäkɛ la̱t te lɔaac kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ yio̱o̱kiɛn yuɔr piny kä Naath International Radio of America. Bɛ tok kɛ my beautiful friend ni Nyapak Taŋ Wuɔl, Nyapak Taŋ Wuɔl. Mëë dan gua̱n gat gat guic yɛn ɛmɔ yual i̱ Nyapak Taŋ Wuɔl ɛmɔ gua̱n ɛ wa ɛ wun mɛ bäär mi pua̱t kɛ bo̱r ro̱l cieŋ wa mi jɛ cuɔ̱ŋ rɛy buɔ̱la la nɛy diaal a pek lätdɛ. Nyɛ wurɛ mi di̱i̱t ɛ nyɛ tethɛ cuɛt a wa bɛrɛ to maximum. Taŋ Wuɔl puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ɛ dee yɛn ɛ yuɔ̱ŋ a bä kä gatdä ni Cuɔ̱ny Taŋ mëë dee kɔn kɛ jɛ Marom Cuɔ̱ny mëë dee kɔn kɛ jɛ kä kɛm. Yɔ̱ɔ̱r yɔ̱ɔ̱r. Ɛ ri̱c da̱a̱n Cuɔ̱ny tuur ɛn bäär ɛn di̱i̱t ɛn la nath ɛ cäŋ riɛk ɛ yɛ. Cäŋ ɛ yɛ Gaa-jaak dee nyieny ŋän ɛ Gaa-jiök thar Catholic. Mëë ya Cuɔ̱ny nɛn ɛ la nɛy diaal rɔ guɛny nhiam ni ɣöö tethɛ cuɛt la nɛy diɔ̱k diaal mat ɛ kɛɛl. Here we go. Nyapak Taŋ Wuɔl cɛ yio̱o̱k kɛ ti kuɔr kɛnɛ cɔwdɛ ni Doctor Tugul. Ci kɛn yio̱o̱kiɛn ci kɛn kɛ yuɔr piny. Yio̱w ti 120 ci kɛn kɛ yuɔr piny. Thank you very much, my sister. Ɛn bɛ nyimaar Elizabeth Tai, Elizabeth Tai, Elizabeth Tai. Nyɛ dhuaar ɛmɔ gɔaa, Elizabeth Tai, cɛ yio̱o̱k ɛ dɔ̱ kuɔr cɛ kɛ yuɔr piny kä Naath International Radio America. Ɛn bɛ nyimaar mi te kä Australia, mi cɔal i̱ Martha Apio Ujulo. Ciek Ciëraŋ. Tethɛ cuɛt cɛ yio̱o̱k ɛ dɔ̱ kuɔr cɛ kɛ yuɔr piny bä as well. Derɛ wä la tɛ̈th lɔaac mi gɔaa mi tëëdɛ kɛ yɛn, yɛn nyi̱t diaal ɛ tɔ̱. Lar ɛn yɛ tɛ̈th lɔaac. A ɣöö kɛn yio̱o̱k kɔn a tämɛ pɛny. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö göörä kɛ kɛ pɛ̈th a kɛ thiäŋ. Wun thia̱ŋ a yio̱w ti ci duɔth ti. Kɛ ɣöö ba Naath International Radio open hours ba cu lɛl. Kä bi ci bɛ rɔɔn bɛ cu yiɛn bɛ wä kä Pagak. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö duɔl ba dol. Duɔl ba tuɔɔk kɛ Monday. Kamdan duɔlan kɛ cueerä te kä Jubɛ tɔ. Bi na loc thi̱n kɛ cäŋ a dhieec. Kä pay rɛw ɛmɛ, which is the Monday. Mi luni ɣöö jɛn ɛ ca lar kɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ ɣöö mi cia duɔl ɛmɛ nhɔk liɛlun. Kä nhɔk yɛn ɛ bä liɛlun. Here we go. Ɛ ɣän ci bɛ rɔɔn bul. Kä Naath International Radio of America. Here in USA.